Mani to je story nukmani je bo depression o phainai bwtharkha, abo bahai ma tong? No, no, depression bo wngmani bo psychiatric de wng, bo depression wng, this is not my duty to listen. Bo tangwi bono kok thang. Bo wngkha abono police investigation khainai, immediately abono result rwna nangnai, immediately bono phasi rwna nangnai, hai khe bono jabon jail rwna nangnai. Abo se kok. Kaham response, chini bwskango khub positive result phai tongo. Abo paimani yagulo chwng tini aroni chwng 2 tarikh o ongkhorkha, tini ongkhorwi chwng tini Guwahati phai sokphaijak. Tabuk sor jora chini 13ta bogi o khoroksa bo kuno problem wngya, kuno somosya kwrwi. Tabuk chwng kaham tongo. Hai phano tini chwngno o jaga o chwng sokphaimani yagulo chwngno chubakha Guwahati tei Shillong ni YTF rok, TSF, YTF rok borok chwngno chubakha, je twi nwngnani bagwi borok chwngno twi rok chubakha, belai kheno borokno paiphlai hambai. Tei kaisa kok ang hasteni lukurokno chwng koinani muchungo chini chwng chaya nwngya karwi chwng dophani bagwi samung khainani bagwi Delhi o chwng voice raise khai phaikha, aboni chwng positive result chwng naising tongo. Tini chwng thaio chwng khanakha, chini khoroknwi takhukno kuno ekta karoni borokno silai kogwi butharwi khibikha, boni bagwi chwng belai kheno khao dukhu nangjak, chwngbo dukhu nangjak je chini hasteo je takhuk tei bukhuk tongnai, borokni haino chini bwkhao chwng dukhu nangwi tongo, hai phano chwng khwna phai tongo, norok suri di. Tai chini Tripura rajyo o ma khe Tripura je butharjak tongmani, omono tini chwng kok tisanai, hai phano kuno communal omai kuno samung khailaiya twi, jesa phano chwng butharjak tongkha, tabuk sak jora chwng butharjak tongkha, bono twinai jara Tipra Mothani warriors rok, secular leaders rok phai tongo, boni borok chwng aswk kok salainai, Tripura rajyo o ma khe daily daily ma khe je ekta na ekta gothona tongmani, bono twinai chwng Swarashtra Montri chini Mananiya Biplab Deb, bono chwng, bono thangwi chwng kok salainai, boni bagwi kuno ekta kisu communal wngya twi ani Tiprasa takhuk tei bukhuk songno norok dorjo romdi, norok kaham kwrwng khe tongdi, chwng phai tongo, chwng phaimani yagulo chwng kok salainai, mo hai khe, bomo hai khe tamo wngkha, bono twinai chwng sara Tripura rajyo o chwng andolon khainai, tangwi chini takhuk khoroknwi o tini nisongso babe borokno hotta khaikha, omono tini immediately sorkar swarashtra montri jeni yago doptor tongo, bo borokno arrest khainai, loge loge no borokno charge sheet swnamwi borokno arrest khainai, borokno phasi order rwna nangnai, nale jabotwi jail rwna nangnai. Boni bagwi ang hasteni joto lukurokno ang kobong yapharo, norok chwng kaham kwrwng khe phirokha, chwng Guwahati jora sokpaikha, kuno problem kwrwi, norok kaham kwrwng khe tongdi. Tai o tinini je gothonano twinai, chwng bo nindoniyo belai kheno chwng dukhu nangjak train rogo, train rogo chwng tini salai belai kheno dukhu nangjak jotono chwng phai tongo kaham kwrwng khe, boni pore chwng joto thansa khe chwng awaz tisalainai, chwng kok salainai.